অতিথিদের আমরা বরণ করে নিই। আপনারা প্রত্যেকেই জানেন। हम लोग ऑलरेडी अपने पैनल में जोड़ चुके हैं। ट्रेनिंग के लिए 479, 489 ट्राइबल आर्टिजन्स को ट्रेनिंग के लिए हमने अपने प्रोग्राम से जोड़ा है। इसके अलावा ट्राइफेड बहुत सारे दूसरे प्रोग्राम चलाता है, जैसे कि एक वंदन केंद्र बनता है, जिसके लिए 15 लाख गवर्नमेंट का तरफ से ट्राइफेड ग्रांट देती है स्टेट गवर्नमेंट को, और वो ग्रांट आपके लिए ट्रेनिंग और सामान जो बनाने के लिए आपको चाहिए होता है, उसका सामान भी हम उसी पैसा। देन हमारे आपके ट्रेनिंग में हम लोग बहुत सारी चीज़ें लगाते हैं, जैसे कि आप यदि हैंडीक्राफ्ट में काम करते हैं तो किस टाइप का हैंडीक्राफ्ट के अंदर क्या क्या मटेरियल, इसको नज़र में रखते हुए होता है कि आपको जो मार्केट का मुनाफा है वो आप मेले में आए हैं, आपका प्रोडक्ट लेकर के आए हैं। हाँ। जिससे कि आपका प्रोडक्ट मार्केट में बिकने लायक बन सके। जहाँ तक त्रिपुरा का सवाल है, अभी तक हम आठ एम्पैनलमेंट मेला कर चुके हैं, जिसमें Je samani norok jotono bo bujibaikha. Sir sao norokni je norok nijini yak bai je manwi swnamma rok, abo jotono norok TRIFED ni under o khaiwi norokni manwi rokno desh bidesh o twlangwi phalwi mano tei obo hai hinwi sao. Hwnkhe hwnkhe BDBK hinwi kaisa tongo, kaisa abono hoite bo borok mane support khaio tabo hai. Hwnkhe hwnkhe chini Tiprasani je yakni manwi, wani wngthung, ri, chum, jotono chwng chini baire rogo bo twlangwi phalwi mano obo hai khe. Hwnkhe borok BDBK khaiwi chwng 300 jona group khaiwi, self help group jemon khaima hai kheno, chwng obo hai khe 300 jona member no bo khaiwi chini manwi chwng jotono je chwng chini je manmani obo hai rokni borok training bo rwo chwngno. Jate norok joto miliwi abo khaikha hwnkhe borok chwngno fund bo rwnai phano nokno obo hai khe norok kaisa khulokma hinkhe 15 lakh khaiwi ta. Hwnkhe khe training rok bo rwnai borok nono jotono marketing ni bo support khainai jotono obo hai tei ni. Hwnkhe norok obo hai je tongkha hwnkhe jotono bumung rwi mano tini bo rwdi, ulo bo norok jogajog khai mano jotono nokno bebosta khainai obo hai. Bujibai khna bo jotono. Namaskar, khulumkha. No, mane je market ni o bai mane kom no narwk din sao, jate nokni business tei barina bagwi ta, jate mane rate ni sai jate wholesale hai khe norok rwi mano obo hai khe. Jinis ni jate nokni teibo marketing bari bai ma kok ta production mane bisi kwbang ta narwk di ma kok ta reasonable je market rokni price bai baksa no narwk di ni ma borok. Jate nokni tei barina bagwi wholesale hai khe rwna bagwi ta. হাতের তৈরি জিনিসের যে গুরুত্ব, দাম বা কম বেশি, আসলে আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যে যে হস্তশিল্পী যারা আছেন, বিশেষ করে তাঁত শিল্পটা, যে সুতাটা আনা হয়, এটা বাইরের রাজ্য থেকে আসে। তো এখানে জেলা প্রশাসন বা আমাদের জেলা শাসক মহোদয় আছেন, বা আমাদের টিআরএমএ যারা পরিচালনাই করেন, যে বিশেষ করে হ্যান্ডলুম, যে হস্ত তাঁতটার যে সুতা, ওইটার অনেক রেট বেশি। ওই জন্য একটা পাঁচরাই বলুন আর রিসাই বলুন, ওইটার দামটা অনেক বেশি পড়ে। তো আমরা যদি ওই সুতাটা যদি সরকারিভাবে আনা যায়, আমি জানি না এখন টিআরএম বর্তমানে মানে কিভাবে তাদের ডিস্ট্রিবিউশন করে, বা আর্টিজানরা কোথায় থেকে কিনে। আমরা জানি এটা বেশিরভাগই আগরতলার বিভিন্ন দোকান থেকে কেনা হয়। এটার রেট তাহলে তো বেশি হবে। যারা বিক্রি করেন বা বিজনেসম্যানরা দোকান খুলে রেখেছেন, আর্টিজানরা ওইখান থেকে সুতোটা কিনে, তো তাদের যে উৎপাদিত সামগ্রী, ওইটার রেট বেশি হবে। এখন আমাদের সাথে ট্রাইফেড আছে বা টিআরএম বা আমাদের বিভিন্ন আর্টিজান। আপনারা প্রত্যেকেই জানেন। Tini norok je o rignai risa phalmani, chwng khwnakha o norok phalmani bisingtwi phatar hasti rogo bo nokno rignai risa tamoni phaljaknai. Bobo hai rok ma tongkha tini norok o mela ni bisingtwi. Mela ni bisingtwi to chwng bo kaham no sujuk bo mankha, tangwi hinkhe chini group ni twi chwng rignai rok tagwi chini Tripura ni phataro phalwi manjaknai borok chwngno order sankha hinkhe chwng abono jeswk ta sano amswk ta tagwi rohorwi mano, je yakni manwi swnamani tabuk langa hwnkha langa swnamwi rohor mano. Chwng to tai tini chini dokano achar bo swnamwi phalkha, hinkhe ko belai no kaham ta chini bagwi. Tam tam rok phaljak khna oro tini? Tini chini je dokano chini je group twi hinkhe chwng achar simi phalwi mankho, tai kuno to phalwi maya kho. Bo jaga khaijak o program? O program DM office, Sipahijola district ni. Sani tei bumung bai wngkha nama? Self help group. Self help group. Nini mung kha? Ani bumung Riya Debbarma. Bo jaga ni phai kha bai mani? Ang Jompuijola ni. Joto chini kok Tripura nai tongnai borok rok nungpaikha. Thank you. Chwng tini o jaga o phaikhe chini yak bai swnammani manwi rok phunuknani bagwi chini Sipahijola district o SHG self help group khlainai borok rokno ringkha. Hingke chwngbo khatung khajagwi chini yak bai swnamwi pote por manwi khlaikhe chini thani tongmani abono teibo kwbangma khlai rwui buino swrwngbo swrwngdi, phabo phaldi, teibo nabo nadi, hingke amo hai khlai khe yak bai yak rom laiwi chwng thai lainani bagwi chwng tini tubulaikha. Handmade ni manwi rok kwbangma, bag theke, ri theke, dress, bebagono chini yak bai swnammani chwng tubulaikha. Mela, o mela o phaimani chwng a jaga o ekdom borok rok pore por phaikhe naimani chini simi ya, haiphano borok rok ekdom kha tongthokha, haini belai belai kheno hambai. Chini takhukno hambai. Tini je rignai rogo risa rok phaljakmani, kaisa rok khe bwswk rok khe phaljakha norok tini? Abo wngkha hambai, different different price. Yak bai takmani khe abo le to jora nungo, mas nungo, haini abo wngkha tei kisa kwbangma khe phalo, tei tak bai takmani khe abo le kom dam ni ba, abo kom dam khlai khe phalo. Kom theke 500 theke chengwi 13,000 theke ni manwi a jaga o tongo. Bahai ma tongkha tini o mela ni bisingtwi lukurok? Lukurok no Ai tongkha. Lukurok wngkha khe le naikha khe le naithothok wngwi tongo, joto borok phai khe painai na borok bo kha khaio je manwi tongmani abo bebak phai pai thanai wansugwi. Sinimung kisa rwgra di nini. Sorry? Name, name. Oh, ani mung kha Kenny Sole Deb Debbarma, ang tabuk Naga phano Tripura jwk wngkha. Hingke chini group kha chwng Bastoli, Dosorkoli ni chini self help group ni bumung kha Lairima SSG. Okay, okay. Sir, आज जो प्रोग्राम चल रहा था, वो किस लिए? अच्छा, आज जो प्रोग्राम चल रहा है, इसका नाम है ट्राइबल आर्टिज़न एम्पैनलमेंट मेला, टैम बोलते हैं इसका। हम लोग ट्राईफेड से आए हैं दिल्ली से, और ये मेला हम लोग यहाँ ऑर्गेनाइज़ कर रहे हैं। हमारा रीजनल ऑफिस गुवाहाटी में है, हमारा गुवाहाटी का टीम भी इधर आया हुआ है। इधर जिला प्रशासन और टीएलआरएम की मदद से हम लोगों ने ये कार्यक्रम ऑर्गेनाइज़ किया है। ये हर जिला में एक एक करके हम लोग चला रहे हैं। नॉर्थ ईस्ट के सभी राज्य में ये प्रोग्राम चल रहा है इस समय। तो इधर हम आज आए हैं सिपाहीजला जिला में। इधर हम लोगों ने जो ट्राइबल आर्टिज़न, जिनका प्रोडक्ट, जिनको मार्केट चाहिए और वो अभी मार्केट से जुड़े हुए नहीं हैं, उनको हम मार्केट से जोड़ने के लिए यहाँ पर आए हैं। तो ये जो ट्राइबल भाई बहन आज यहाँ पर आए हैं अपना सामान लेकर के, इसको हम लोग सैंपल देखेंगे इनका कि प्रोडक्ट कैसा है और प्रोडक्ट के हिसाब से उसका उचित दाम क्या है। उसी उचित दाम में हम उस सैंपल को ख़रीद लेंगे और आगे यदि उचित पाया गया तो उस माल को हम इनको बड़े ऑर्डर दे करके अपने 117 शॉप के अंदर उसको बेचेंगे। एक हमारा ऑनलाइन प्लेटफॉर्म भी है जिसका नाम है tribesindia.com, उसमें भी इसका सेल होगा और उसका cell international market में भी होता है। ट्राइबल प्रोडक्ट का बहुत डिमांड होता है क्योंकि वो एकदम प्योर आइटम होता है और वो बहुत हाथ से ही बनाया जाता है, किसी फैक्ट्री में नहीं बनता है, इसलिए कस्टमर को बड़ा चाव होता है कि वो आइटम खरीदे। तो साथ में जो ट्राइबल आर्ट और कल्चर है वो यूनिक होता है एकदम। तो कस्टमर चाहता है कि वो जो खरीद रहा है साड़ी है, कपड़ा है, वो उस डिज़ाइन का होना चाहिए जो कहीं और नहीं मिल सकता है। तो आज का हमारा पर्पस, जितने ज़्यादा से ज़्यादा इनको हम अपने साथ जोड़ सकते हैं, वो पर्पस है। जिनको हम नहीं जोड़ पाएंगे, उनको हम ट्रेनिंग के लिए जोड़ लेंगे और उनका ट्रेनिंग करवाएंगे, ताकि उनका माल भी मार्केट में बिकने लायक हो जाए। नॉर्थ ईस्ट का? नहीं, मैं ट्राइबल हेडक्वार्टर में, हेड ऑफिस में, वहाँ पे कंसल्टेंट हूँ। मैं दिल्ली से आया हूँ।